pink box. O, dito naman sa kabila. Out blank by Genesis. Out ulit, out. Jasper. Dito si Jasper, wala. Kinuha rin sarili. Pasok mo daw kay Genesis. Sa kabila si Luceren. Gusto nyo na? Wala. Genesis, kita. Wala. Isa pa, isa pa. Sayang, sayang. Points. Oy, depensa! Pasa! Mailo ka palit dyan! Ice coffee! Depensa! Depensa! Ice coffee! Jasper. Sa kabila, Luceren. Luceren. Ipasa mo daw kay Kevin. Ipasa mo daw kay Kevin. Ayan si Kevin. Depensa! Tiket! Tiket! Tikitan nyo! Tikitan nyo! Tumira! Wala! Wala sa time out. Kevin! Kay Luceren. Wala! Kabila naman. Jasper ulit. Tao! Tao! Wala! Oh! Tayo na lang! Armin, tumira! Wala na. Nakuha. Pasa! Pasa! Genesis. Last 2 minutes. Wala pa rin. Armin, tumira. Tumira pala. Pwede kayong mag-time out. Pwede kayong mag-time out. Sarap nyo kayo mag-time out. Genesis, wala pa rin. Last 1 minute. Last 1 minute. Sige. Last 40 seconds. 40 seconds. Artin. Please, you are acting. Sige, time out na muna ito kabila. Ang pagi mo! Ang pagi mo! Okay, time out. Tapos versus pink. Pink ball muna. Artin pumasok. Score. 1-0. Labas agad. Hawak ni Genesis. Genesis. Binigay kay Kevin. Nag-dribble. Oh, pasok. Ay, naiwan na pala. Genesis, nag-dribble ulit. Nag-1v1. Oh. Tumira ng mga panalaya. Ay! Sayang pala. Nakuha ni Arkin. Binigay kay Luceren. Luceren part 2. Wala. Nakuha ni Arkin. Pinasa ulit kay Luceren. Ay! Wala. Nakuha ni Kevin. Ay, ano? Ay! Five. All one. All one. Sam. Ginawa ni Arkin. Tumira. Pasok. Kuha bola. Ay! Tuwan na tuwan, Genesis. Mag-1v1 na naman sila. Ay, palit, iwan. Nakuha ni Luceren. Nakuha ni Binigay kay Arkin. Arkin, pumapasok. Pasok ulit. 3-1 na po, 3-1. Genesis, nasaan na, Genesis? Tumira na, napakalayo ulit. Ay, sayang. Ay, wala ng block. Ay,
pick daw pala. Ano talaga? Loser ng ribbon. Pinasa kay Arkin. Arkin tumira. Wala. Nakuha ulit niya. Arkin ulit. Nakihingi ng paso si Kevin. Tumira si Arkin. Pasa. Genesis. Oh. Inagawa ka ni Kevin. Kevin, up. Out. Oy! Wala nino. Pinasa kay Arkin. Kevin, titira si Kevin. Wala. Nakuha ni Arkin. Titira si Arkin. Wala. Okay. Up na ni Genesis. Genesis. Huwag mo na gawin ni Paul. Nakuha ni Lustre. Lustre, tumira ng taas. Wala, nakuha ni Arkin. Pinasa kay Kevin. Kevin, taas. Wala, Ebon. Ang nakuha ni... Ay, good daw yun. Genesis. Nakakabot na naman ng 1v1. Tumira sa malaya. Wala ulit. Sayang. Arkin, wala. Depensa, depensa. Agawan mo, agawan mo. Lustre. Binabantayan ni... Ini-screenan. Nababagod ako eh. Lustre! Wala. Nakuha ulit ni Lustre. Lustre ulit na try. Wala ulit. Arvin. Nangingi ng paso si Kevin. Kevin tumira. Wala. Nakuha ni Arvin. Arvin naman tumira. Wala. Masyadong malakas. Lustre. Tumira ulit. Wala. 2-5. Oras. 5 minutes. 5 minutes pa. Genesis, nag-dribble na naman. Oh. Itira mo na, Genesis. Itira mo. Ah! Wala, ulit. Nakuha ni Arkin. Pinasa kay Kevin. Nakuha ni Lustre. Tumira si Lustre. Ay, sayang. Nakuha ni... Pinasa kay Kevin. Tumira si Kevin. Airball. Wala. 1v1. Oh, pinaikot ang bola. Ay, hindi. Tumira, tumira. Fake away. Wala. Fake away siya eh. Nagkali Arkin. Ibabasa ka nyo. Ibabasa kay Lustre. Lustre. Magdadas ulit. Wala. Ebon. Pinasa kay Kevin. Kevin, tumira. Wala. Nakuha ni Genesis. Gumanti ka, Genesis. Tumira ka din. Pinawanpin. Ayan, naagawan. Lustre. Wala. Nakuha ulit ni Genesis. Ito na ata. Wala pa rin. Nakuha ni Arvin. Nakihingi ng basa. Inibutan. Ah, wala. Pantayan mo kasi. Nakuha ni Kevin. Ito na. Genesis. Pinapatay na naman ni Kevin. 1v1 na naman sila. Pagkilan, napakalayo na naman. Ay, wala. Nakuha ni Arkin ang rebound. Pinasa kay Kevin. Titira yan si Kevin. Ah, wala. Ito na ata si Genesis. Wala pa rin. Lustre, tumira. Wasa. Last two, 8-1. Genesis tumira, wala. Nakuha ni Kevin. Tingnan ni Kevin. Wala. Nakuha ni Arkin. Pasok. 9-1. Nagkatampakan na ng pick-up lang. Genesis. Ito na naman si Genesis. Tumira, napakalayo na naman. Wala. Grabe may ako ni Genesis. Titira si Genesis. Wala. May out ang bola. Binabantayan ng dalawa. Kevin. Tumira, wala. Sino yan? Nakuha ni Genesis. Ay, nabitawan ni Genesis yung bola. Nakuha ni Lustre. Lustre, isa pa. Titira. Tuko. 11-11.
Tumira ng toss. Wala pa din. Parang paalat si Genesis ngayon. Arvin, nag-aaral ng babasaan. Pinasa kay Kevin. Oh, wala. Nagawa ni Arvin. Pinasa kay Kevin. Wala pa din. Tingnan ni Kevin, wala. Ah, tumira ulit si Genesis. Wala. Ako. Kevin! Uy, start na. Ay, si Genesis pala. Genesis. Nag-dribble na naman. Tumira na naman ang malayo. Wala pa din. Arkin, pinasa kay Kevin. Kevin tumira. Wala. Ingat. Nag-dribble na